tidak ada yang mukadimah kita itu tentang syahadatain, yakni dua kalimat syahadat. Jadi menegakkan supaya kita berhak syahadat. Kata musannif, dia mulai dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji hanya kepada Allah Tuhan semesta alam, dan salawat serta salamnya semoga selalu berjua kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga terhadap keluarganya dan sahabatnya sekalian. Kata musannif, awwalu ma yajibu 'ala kulli muslim. Hal pertama yang pertama yang wajib dikerjakan oleh seorang muslim yaitu meyakini makna daripada dua kalimat syahadat. I'tiqad makna syahadatain. Jadi bagi kita yang lain, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa supaya Allah lahir kita ke dunia ini dari kali Islam. Itu merupakan nikmat yang paling besar. Kalau ada di sana lahir dari kali tak ada nikmat iman dan Islam. Kita syukur banyak kerana Allah pilih daripada lahir untuk lahir sebagai seorang yang Islam, seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi menjadi kata walaupun kita lahir dari kata Islam, tetap juga kita kena mengucap juga sekali semua. Tapi bagi saya dari ucap semua setiap kali saya hari awal dan akhir ucap. Jadi kita kena ucap semua. Sama dalam ini kata jadi iman perbaharui lagi maka. Jadi sama tadi dari Rasulullah bagaimana bagi Rasulullah. Bagaimana kata ucapkan kalimat la ilaha illallah. Untuk perbaharui ini kita akhirnya Nabi kata umat yang akhirnya di pagi hari dia begini, manakala pada petang hari dia wudu. Ada di pagi hari dia wudu, di petang dia maknanya kita sentiasa tunggu masuk. Sekiranya kita mati dari keadaan yang tidak begini, waliyahzubillah dari kita minta berlindung daripada Tuhan. Maka kekal selama-lamanya tidak ada yang walaupun kita hebat selama baik selama ada mana-mana sesuatu mana-mana sekiranya yang kita terjatuh maka depannya ngelakukan. Akan tetapi bagi orang yang ada ini walaupun sebesar bawah dia ilmu, walaupun dosa dia tidak akan masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala di akhir. Tapi awal neraka dulu dosa dia. Dari akhir dia masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Itu ayat kata besarnya nikmat iman dan Islam. Sebab itu yang musannif mendirikan kalimat syahadat jawab kita ini. Jadi musannif katakan untuk kita ini makna supaya faham makna la ilaha illallah. Kita ucap syahadat la ilaha illallah. Apa maksud hakikat makna la ilaha illallah itu sendiri? Kita yakin kalau kita tahu la ilaha illallah. Aku yakin bahwa dia itu hanya dari Islam dari Allah. Gampang kita fikir, gampang kita mungkin. Kalau ada kalimat jadi musannif kata maksud la ilaha illallah, aku meyakini dan mengiktirafkan dalam hati dan juga mengharapkannya pada akhirat bahawa tiada ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Maksudnya kita percaya, kita yakin pakai sungguh-sungguh dalam hati kita. Jadi kita tahu bahwa ada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya dia azat yang tidak memerlukan sesiapa. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala dia tidak bergantung. Tak ada pada siapa. Hatta ibadah kita pun tidak tergantung. Tak ada apa kepada ibadah kita. Kalau kita semaya, kita percaya tak ada memberi kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak perlu kepada kamu kepada hamba kepada makhluk. Masih ada sifat istimewa bagi Allah Subhanahu wa taala. Terkait Allah Subhanahu wa taala daripada sesuatu.
Sebaliknya semua hal selain dirinya berkehendak kepadanya. Pokoknya benda yang selain kepada Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana dan kita dengar Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala itu berkuasa atas setiap sesuatu. Maksudnya semua benda berkehendak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta kita sendiri bingung, kita tengok aja, kita tengok aja. Satu ini, sekiranya makin dewi ini, maksudnya kita aja itu sudah ada, tapi yang makin saja ini, sekiranya makin saja ini, maksudnya makin ini tak memberi ini, mengenai Allah Subhanahu Wa Taala. Pada kita yang apa lagi, benar-benar yang sabar. Contoh. Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam dibakarnya api. Dari kulit sebuah dan dia terbakar. Sebab api itu bersifat membakar, akan tetapi yang membakar itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ternyata bahwa api yang membakar berkehendak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pun tidak boleh berbuat sesuatu. Tidak boleh memberikan segala sesuatu melainkan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh Rasulullah tidak akan wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Tiada lain dari Allah, tak ada kekuatan, tak ada ulama yang boleh memberikan selain Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi disebut la ilaha illallah. Kita mendengar itu. Allah ini tidak akan menentukan kembali itu. Bahwa kita berkehendak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah sifat iftiqar. Maksudnya iftiqar Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu semua benda berkehendak kepada Dia. Sebut kata dua ini, dia ada itu istighnā dan iftiqar. Bagi kita yang ada istighnā dan iftiqar itu berbeza. Baru boleh dikenali dua orang. Tak tahu mana ada sifat istimewa, ada sifat istimewa. Yang ada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang boleh kaki itu Allah. Orang disebut kita, lain kita panggil itu, lain kita panggil dia. Sebab itu istimewa ada. Pada ketika disebut la ilaha kita nanti ke semua. Malah ada contoh yang ada dipanggil dia. Hanya ilmu, contoh. Jadi disebut la ilaha illallah ada dalam kita Tuhan hanya Allah sahaja. Jadi tak ada yang berlekas melainkan Allah. La mawjuda li ahadin illallah. Tak ada yang wujud sebenar-benarnya melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta di sisi. Sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala tidak di sisi kita, percaya ada di kau kita. Hatta lagi tersendiri kita berdoa dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa kita bersyukur hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh berkasih itu dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya Allah nak membinasakan kita mudah. Dia cari ini bagi kita, dia cari taufik dan hidayah bagi kita. Dia biarkan kita duduk dalam keadaan lalu duduk dalam keadaan maksiat. Dan kita kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala ini maha luas. Jadi pilih kita di daripada taat yang lama-lama. Maksud dia itu kita hadir kepada masjid, hadir kepada masjid, hadir untuk solat Jumaat, hadir untuk agama, hadir untuk mengabdikan diri kepada